Ala, saglit lang. Dali lang. Ganito, saglit lang. Asa si Bear? Dali. Nasa si Bear, baby? Bear. Pakita mo si Bear. Nasa si Bear. Ayun si Bear. Iharap mo si Bear. Iharap mo dito. Nasa si Papi. Oh, nasa si Papi. Nasa si Papi. Ito si Papi. Natutulog. Oh. Ito si Papi. Yakap mo si Papi. Dali. Pakita mo kay Papi. Dali. Uy. Yakap mo si Papi. Dali. Ayun si Papi niya. Yun. Yakap mo si Papi. Dali. Oh, pinatutulog niya. Memi na. Dali, Memi. Dali. Memi na, baby, papi. Tawa, dali, tawa ka. Ganito na ko. Uy, ganda naman. Ganda mata, beautiful eyes. Uy, ganda mata naman yan. Sabi mo, tita? Tita. Putet. Tita. Tita? Tita. Rochelle. Tatay? Tatay. Putol. Motor. Oh. Sino pa? Nanay? Nanay. Lana. Nanay. Oh, Papa? Papa. Pangit. Pangit si Papa? Ha? Baby, tingin ka kay tita. Pangit si Papa? Uy, naku, pinatutulog niya si Bibi niya, oh. Uy, sino yan? Papi. Sabi mo, Papi. Nasa si Bear? Nasa si Bear? Naku, yung baby bear. Nasa si baby bear? Ito si Bear, oh. Sino yan? Si Bear. Kiss mo si Bear. Kiss mo si Bear. Patulogin mo na si Bear. Dali na, baby. Patulogin. Naku, galing. Sabi mo, Memi na. Dali, patulog mo si Bear. Dali. Patulogin mo si Bear. Oh, patulog na. Kantahan mo. Kantahan mo si Bear. Dali na. Kantahan mo. Para matulog. Kantahan mo. Dali. Tong, tong, tong. Dali na. Tong, tong, tong. Dali na. Tita? Tita. Tingin ka dito sa camera. Tita? Sabi mo, tita? Sabi mo muna, tita? O, titingin ka dito, tita? Hello. Sabi mo muna. Ay, ako na, tita? Tita. Tingin ka dito, putet. Tita. Ganda. Beautiful eyes muna. Beautiful eyes muna. Ganda. Kiss muna, tita. Kiss. Tita? Tita? Bye-bye. Say, bye-bye ka na. Dali, ganun ka na. Bye-bye. Dito. Bye-bye ka na dito. Dali. Dito sa camera. Dito. Sarap ka. Bye-bye. Bye-bye.